Lasso questo, non mi Che di esibirsi. Secondo me non va bene. No, lì dovevano uscire dalla, dalla sfilata. Questo di fermarsi, perché loro si esibiscono, non è una bella cosa. Perché bloccano la... Fanno uscire quelli che si devono esibire. E alle 4:30 vanno a